Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Włóczyki, ja mam na imię Kasia i zabieram Was, moi drodzy, na Flemark dzisiaj. O, właśnie tak. Jeszcze kurtka musi być ciepła, nawet rano czapkę biorę, bo rano jeszcze potrafi być bardzo zimno. Więc zapraszam Was dzisiaj, moi drodzy, na kolejny odcinek i zobaczmy, co znajdziemy za perełki. Zapraszam serdecznie. No, ta lampka jest ładna. A ja już ją chyba widziałam. Ale wiecie, ona ma takie różowe tu na wierzchu i to się nie doczyści niestety. Już to kiedyś próbowałam na czymś wyczyścić i to nie idzie. Lampka fajna, ale abażur taki nie do końca. Tu mamy znowu fajny dzbanek na herbatkę, ale ukruszony, ale pokażę Wam, jak wygląda. Widzicie? Ale tutaj dzióbek jest ukruszony, to już nawet do sprzedaży się nie nadaje. O, tu mamy fajną torbę. Bez paska niestety, ale skóra piękna. €2. Komplett. Alle da. Komplett. Tu mamy jakieś ciekawe książki. Ich glaube. Zobaczcie, jaki odkurzacz z takim materiałem tutaj dziwnym. Tu jaki ciekawy pojemnik. Można otworzyć. Z drewna, chyba bardzo stary. Taka kaczka. I tu się rozczłonkował obraz. Chyba już go kiedyś pokazywałam. Pojemniczki do takiego kredensu starego. To takie polskie, nie? Możliwe, że jest. Gdzie mamy piękną pogodę. A cóż to jest? Jakiś do pieprzu. Upsa. Entschuldigung. Ładny te. Ładny ten, widzicie? Bardzo ładny. Nie ma sygnatury, przynajmniej nie ma. Ale stary bardzo. Schrecklich. Das haben wir schon hier gehabt, ne? Das habe ich schon gesehen. Ja. Keine Ahnung, wie das drauf geht. Ja, ich nicht. Ja, vielleicht kennt sich jemand nicht aus. Tu niestety mamy tak zwaną próbę podrobienia miśni. Ktoś po prostu dorysował jakimś mazakiem miecze. Bardzo niezgrabnie niestety. No i nie wyszło to dobrze.
Zestaw kosztował 25 euro, ale no psuje to całą całość, te miecze udawane po prostu. No straszne. Wenn wir ja hutschen, wollte alles runterschreiben, ist ja egal. Ładne te talerzyki, takie malutkie. Ale szkoda tego serwisu, bo jest bardzo ładny. A ktoś go kurczę potraktował. Geht das weg vielleicht? Ja, das geht nicht weg, glaube ich. Das haben die fest im Mund. Keine Ahnung. Dann muss das so sein. Nee, das muss nicht sein. Ja, weiß ich nicht. Weil das Tribal hier ist, hier auch. Keine Ahnung. Ktoś się wyżył na pięknej porcelanie. No, tu też jest ładny zestaw. I to jest Huchenreuter stary, też bardzo ładny. Kule do bilarda. Jakieś takie małe, nie? Widzicie? Takie maleństwa. Do takiego mniejszego mini bilarda. O, tu mamy piękny. Na mleko. Kuba. Z Bayern. Bayery. Dziubek, znalazłeś coś ciekawego? Nie? Chcesz zobaczyć miśnię podrabianą? To chodź ci pokażę. Już tu kiedyś była. No. Można się pośmiać, nieźle. Zepsuł. Wie viel soll das Set kosten? 20. 20 euro. No niestety. Tutaj mamy Form Marienbad. Ale fajny ten dzbanuszek. 0,5 litra. Ale tu mam fajnego zająca na święta. Z ukruszonym tym uchem. Tu mamy coś z WMF. Zobaczmy sobie do środka, co tu jest z WMF-a. Och, takie na lody. Tak, wracając do tego zestawu a la miśnia, to ten zestaw już tu kiedyś był. Pani go nie może sprzedać, ale by jakby zmazała ten napis miśnia, to by go prędzej podejrzewam sprzedała. To też nie jest do tego. Tu mamy też piękną misę rozalinową. Was kosten die Rahmen? 1 Euro, egal was. Egal welche, ja? 1 Euro, ja. Mamy Zeltmann-Weiden, bardzo ładną tą. Nie wiem, czy to jest do zupy. Wycięcia nie ma, ale może być do zupy. Tu też są ładne łyżki. Hildesheimer kafe do kawy
Ale WMF, proszę bardzo. WMF, ładne. A tu mamy piękne kieliszki. Kielichy w zasadzie, bardzo ładne, zielone. Kielichy kosztują 10 euro za 4 sztuki, a taca kosztuje 10, bo już pytałam, czyli w sumie jedno i drugie kosztuje 10. Cóż to jest? Ciekawe. No, ten wygląda jak stary Kasprzak, ale to jest telefunken. Trochę kryształów. Taka forma jak te z Anglii. Widzicie? Bardzo fajna lampa do na przykład do kamienicy, gdzie są wysokie sufity. No? Dobra. Was magst du dafür haben? 2 Euro. Ja, gib mir 4 zurück. Ich nehme das. Danke schön. Einkaufstasse schon wieder. Komm, rechne es zusammen. Was habe ich? Dann rechne es zusammen. Ja, genau. Dann mit das zusammen. Dann erinnerst du dich, genau. Ja. Abażur kiepski. Co to za lampa jest? Zobaczmy sobie ją z bliska. Okej. Tak to właśnie, o, widzicie? Od razu widziałam, że ten abażur to jest do niczego już. Ale te dwie są fajne. Tylko bez abażura albo klosza. Też są fajne. Już tą misę ostatnio widziałam. Ona jest uszkodzona. Widzicie tutaj. Stara. Stara. Muszę ją sprawdzić zresztą w domu. Bardzo ładna. Ja lubię takie fajanse, ale słuchajcie, na kwiatka. Zresztą na kwiatka by była fajna. O, ciekawy ten zegar. Taki drobniutki. Der verkaufe ich uns auch. Das 2 Euro. A zobaczcie tutaj jakie szachy. Jak misternie zrobione, pięknie. Intarsjowane. Cudowne. To też ciekawe. Zobaczcie, jaka piękna kurka. Idealna do mojej kuchni. No.
No, ale starowinka. Singer. Tutaj taki trochę szpermil na tym stanowisku. Były dwie ładne lampy, już dwóch ładnych lamp nie ma, zobaczcie. Ale jakie piękne. Ta już jest pobita. No cóż, czemu to tak ludzie robią? Zobaczcie, ona jeszcze jest malowana z drugiej strony. Patrzcie jak. Patrzcie, jaka piękna. I były dwie takie same. Vorsicht! Mein Gott. No niestety. Łażą potem. Tragedia, no łazi potem. Wszystko robi. Psuje. Nic nie uważają ludzie. To się nie da nie irytować. Tutaj mamy jeszcze stary nocnik. Zobaczmy go sobie. Taki ceramiczny. Co to jest? Nic nie widzę. Ale ładny. A tu? To też jest ciekawe i to też może być bardzo stare, zobaczcie. Wie viel? 20 euro. No takie secesyjne, nie? Secesyjne. Szkoda tych lamp. Szkoda tych lamp. Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Włóczyki. Ja mam na imię Kasia i to ze mną oglądacie niemieckie Flohmarkty, czyli przetargi i sklepy używane też. Czasami zaglądamy do nich i kupujemy coś czasami coś wpadnie, jakaś perełka, czasami coś do domu, ale zdarzają się też takie, wiecie, trochę skarby. Moi drodzy, co dzisiaj mi się udało kupić? Coś mi się tam udało kupić, bo przecież prawie zawsze coś kupuję, chyba nie ma filmu, może jeden jest chyba film, gdzie nie ma zakupów, więc udaje się coś od czasu do czasu fajnego kupić. Flohmarkty i second hand shopy to są takie sklepy z niespodziankami, czyli nie wiadomo, co się nam przydarzy, co się nam kupi, co się nam zdarzy kupić, bo nigdy nie wiadomo, co nam wpadnie w oko, albo w ogóle co będzie na Flohmarkcie, czy tam w second hand shopie, więc nie wiemy, co kupimy. Tak jak było dzisiaj, tak samo nie było dzisiaj, że po prostu nie wiedzieliśmy, co kupimy. Dzisiaj był ze mną chwilę Wojtek, ale na samą końcówkę, bardzo krótko, tylko przyjechał po mnie odebrać. Moi drodzy, co kupiłam? W ogóle to powiem szczerze, że trochę mnie jeden pan zirytował, ale takie rzeczy się zdarzają niestety, bo są też takie stanowiska, gdzie nie ma jakiegoś takiego ładu i porządku i po prostu wszystko leży tak na podłodze, rozwalone, leżą kartony koło siebie, jeden na drugim. Jak są jeszcze kartony, to nie jest tak źle, bo one przeważnie są jeden na drugim i jakoś normalnie są poukładane, ale często jest tak, że niektóre stanowiska są, w sumie to są rzadkie stanowiska, trzeba stwierdzić, że jednak taki bajzel to jest na rzadko kiedy. Ale zdarzają się takie właśnie jak dzisiaj, gdzie jest taki bałagan totalny. W sumie to tak jakby położone było byle gdzie, byleby leżało i potem tak nie wiadomo na czym zawiesić oko, bo leży jakiś tam koc, na tym leży coś tam, na tym czymś coś jeszcze i taki totalny bajzel się robi. Na pewno wiecie, o którym stanowisku mówię, o tym, na którym były te piękne białe lampy, z których jedna była niestety totalnie uszkodzona i
szkoda, bo były wyjątkowo piękne, a moi drodzy, znaleźć dwie identyczne lampy, które są obydwie bardzo stare, jest bardzo ciężko i mi się nie udało do tej pory. To była pierwsza sytuacja, gdzie znalazłam na Fromarkcie dwie takie same lampy, niestety jedna była już uszkodzona, ale ewidentnie według mnie jest to wina tego, jak się te rzeczy prezentuje, czyli gdyby to było na stołach, gdyby te rzeczy potem po Fromarkcie trafiały dobrze zapakowane do kartonów i do auta, to myślę, że byłaby większa szansa, żeby przetrwały, nie? A w takiej sytuacji, jak one tak leżą, każdy po nich chodzi jak chce, bo w sumie tak nie do końca ma możliwość dotarcia do tej jednej rzeczy, która leży na środku i potem łazi po tych wszystkich rzeczach i po prostu je psuje, no to z drugiej strony to jest trochę dziwne, dlatego że gdybym ja chciała dotrzeć do jakiejś rzeczy na środku, to bym poprosiła tą panią, żeby mi ją podała. No ale widocznie jej też nie przeszkadza, że każdy chodzi po jej rzeczach i je psuje. No na to wychodzi. Tragedia. Powiem szczerze, tragedia. Na szczęście takie rzeczy się zdarzają, przynajmniej ja widuję takie rzeczy bardzo rzadko. Jednak ludzie dbają o swoje stanowiska i raczej je eksponują w taki sposób, żeby te rzeczy się nie zniszczyły. No i widzicie, no. Także no, taki wyjątek można powiedzieć, ale i tak zirytowałam się troszeczkę, bo to jest po prostu karygodne, żeby coś takiego robić i tak wystawiać swoje rzeczy, jakby było kompletnie obojętne i całkowicie co tam jest w tych jej rzeczach, czy coś wartościowego, czy nie, czy się zepsuje, czy się nie zepsuje, czy sprzeda, czy nie sprzeda. Bardzo dziwne. No ale różni są ludzie, nie? Moi drodzy, rozgadałam się. Dajcie znać, co wy myślicie o takich sytuacjach, czy w ogóle takie sytuacje też się zdarzają na waszych Fromarktach albo waszych pchlich targach, że ktoś tak po prostu rzuci te swoje rzeczy na podłogę i niech sobie każdy bierze co chce i tylko pyta o cenę. Nie wiem. Powiem szczerze, że na szczęście u nas się to zdarza bardzo rzadko i ja bardzo rzadko takie stanowiska widuję, także tyle. Tyle chociaż tego dobrego. Moi drodzy, co kupiłam? Kupiłam piękny świecznik. Dlaczego? Dlatego zaczęłam od tej pani właśnie, która miała taki bajzel u siebie na stanowisku, bo właśnie u niej kupiłam. I ona miała parę ładnych rzeczy. Właśnie tam były te lampy białe i tam był też ten piękny, secesyjny świecznik, który właśnie od niej kupiłam. I ona nie ma zielonego pojęcia też, co ma u siebie, także u niej można kupić często wielkie, bardzo fajne perełki, co teoretycznie jest fajne, ale z drugiej strony myślę, że dużo się u niej też niszczy tych rzeczy, bo one nie są odpowiednio zaprezentowane, ani zadbane i w ogóle, nie? Moi drodzy, taki secesyjny, można powiedzieć, jakby się chciała tak na niego popatrzeć, to jak myślicie? No, pierwsze na co człowiek zwraca uwagę, to właśnie te wygibasy, tutaj takie zakrętasy, liście. No jest to ewidentnie w stylu secesyjnym, jednak nie jest to stare. Mi się wydaje, że jest to jakieś lata 60., 70., w latach 70. był taki trend, że robiło się coś na wzór, często właśnie na wzór secesji i wydaje mi się, że to właśnie jest zrobione na wzór secesji, bo jest to po prostu odlew, tutaj nie ma żadnych łączeń, żadnych śrubek, które by łączyły na przykład to z tym albo to z tym. Dlatego myślę, że jest to z lat 70., chociaż jest bardzo, bardzo ładnie wygląda. Jest też w internecie bardzo ceniony, pomimo to, że jest takie też starsze, ale nie tak bardzo stare jak secesja. I nawet jest w dobrej cenie, bo te właśnie świeczniki widziałam po 700 euro nawet w internecie. Natomiast ja dałam za niego 10 euro, pani najpierw chciała 20, ale potem zaraz mnie wołała, nie, niech pani bierze za 10, nie? No to za 10 euro z lat 70. On mi się i tak bardzo podobał, bo on jest taki właśnie, nawet jak jest zrobiony na wzór, to jest bardzo podobny do secesji. Miał przypominać secesję, więc jest, myślę, piękny. Pięknie będzie wyglądał na jakiejś witrynie u góry na przykład, albo w środku, albo na jakimś stole starym. Myślę, że będzie pięknie wyglądał, także fajnie za 10 euro to naprawdę fajny zakup. I moi drodzy, kupiłam jeszcze dwie rzeczy, ale muszę Wam je pokazać tam na blacie z tyłu, bo
chcę też o nich coś powiedzieć. Pokażę Wam je obie obok siebie. To jest misa i paterka na nóżce. Bardzo stare, tym razem bardzo stare, bo one są już takie no ponad stuletnie na pewno. Także już Wam je pokazuję. Tak, moi drodzy, mamy tutaj taką misę, bardzo ładną zresztą, taką w moich klimatach, stara bardzo. Wydaje mi się, że ona mogła być kiedyś złocona, bo tutaj takie resztki widać na tych kwiatach, wiecie? O, nie wiem, czy to będzie widać w filmie, ale tak mi się wydaje, że mogła mieć złocenia. No jest stara na pewno bardzo, ma też plamki takie różne tutaj, słuchajcie, tu jest jedna plama, tu jest takie małe uszkodzenie, jedno i drugie, drugie jest takie malutkie. Tutaj mamy wycisk GV, tutaj mamy sygnaturkę TH i moi drodzy, jest to Taylor Henley, czyli taka brytyjska manufaktura działająca w Henley. Jedno z 6 miast, moi drodzy, tworzących Stoke-on-Trent, czyli serce angielskiej ceramiki. Działała mniej więcej w latach 1860-1870, czyli już jest wiadomo, że to jest bardzo stare, bardzo stary, więc ma prawo właśnie tak wyglądać, ale moi drodzy, ja ją kupiłam za dosłownie 1 euro, bo zlitowałam się nad nią, bo już ją widziałam zeszłym razem, jak byłam chyba 2 tygodnie temu tam, więc szkoda mi jej było, bo podejrzewam, że no jeszcze 2 czy flomarki gdzieś by się tam mogła niestety rozbić i zniszczyć, więc ją sobie wzięłam. Mogę w niej na przykład posadzić szafirki, tak szafirki w niej widzę, wiecie, szafirki w niej widzę, można tą folią ładnie wyłożyć i do tej folii dopiero ziemię wsadzić i posadzić szafirkę. Myślę, że pięknie by w tej misy wyglądały. I moi drodzy, drugą rzeczą, to też nie była droga rzecz, to jest taka paterka na nóżce, jak widzicie, niewysoka, ładnie zdobiona i to też jest Anglia. Zobaczcie, no pięknie jest zdobiona. Ja już ją trochę odplamiałam. Ona miała więcej tych plam, ale gdzieś wyczytałam, że można to odplamić takim płynem specjalnym, czyli wodą utlenioną. Musi być ale roztwór mocniejszy niż 3%. Taki też kupiłam. I niestety te waciki, bo tam pisało w instrukcji, że należy wacik nasączyć tą wodą utlenioną, położyć na 10 minut. 10 minut nie wystarcza niestety, trzeba to dłużej trzymać, ale zauważyłam, że coś tam się fajnie znikają te plamy, także muszę temu jeszcze poświęcić więcej czasu. Natomiast co to jest? Jest to Copeland. Spróbuję Wam pokazać sygnaturę, ale będzie ciężko, to jest raczej wycisk. Będzie ciężko, zobaczcie tutaj na dole, a może nawet będzie widać, widzicie, tu jest taki półokrągły odcisk Copeland i to są, słuchajcie, lata też tak właśnie mniej więcej jak ta misa, też 1860 mniej więcej i to jest najstarsza, jest to najstarszy wycisk tej firmy, bo Copeland potem robiło już wycisk z napisem Sons, czyli synowie, a ta jest najstarsza, ten wycisk jest najstarszy, także no fajnie, że do tego czasu dotrwało. Tu jeszcze jest taka sygnatura numeryczna 1702, trudno powiedzieć, co miała oznaczać, mogła oznaczać datę, 17.02 też tak mogło być, więc nie wiemy. Kosztowała 5 euro. Ale ja tu o nią bardziej zadbam, moi drodzy, żeby ją troszeczkę odplamić. Ona, wiecie, gorzej wyglądała, także już jest ładniejsza niż była. Jak na te lata, moi drodzy, to ona jeszcze jest bardzo ładna. Ja lubię takie klimaty. Słuchajcie, te zdobienia są też bardzo ładne, nie są niewypłowiałe, są w bardzo dobrym stanie, więc jak wybielę te, że tak powiem, plamy, to wróci do swojego pierwotnego stanu zapewne. Tak, moi kochani, takie były właśnie moje zakupy, taki mój dzisiaj wypad był. Wojtek był, ale było bardzo krótko, tylko mnie odebrał z Flumarktu. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dajcie znać, co Wam wpadło w oko. Dajcie znać, jak Wam się podobała miśnia podrabiana. Jestem bardzo ciekawa, czy to by dało się zmazać jakimś, nie wiem, zmywaczem czy czymkolwiek, ale Pani nie pozwoli. W związku z tym nie można tego kupić tego, żeby sprawdzić, czy mogę
to zmazać, no nie bardzo. Chociaż ten zestaw był bardzo ładny, więc no. Druga rzecz to to stanowisko takie chaotyczne, jak z wystawki, to ten też niby tam się znajdowały perełki, ale jednak z drugiej strony gdzieś z tyłu głowy jest taki dzwonek i mówi, Boże, co tu się dzieje, nie można tego jakoś poukładać, jakieś stoły rozstawić i te piękne rzeczy poukładać, czemu to tak leży rozwalone. Było tam parę rzeczy fajnych na tym stanowisku, jeśli można w ogóle to stanowiskiem nazwać. I był taki nocnik stary z fajansów, był, co tam było jeszcze, no było parę rzeczy i ja myślę, że gdyby tam pogrzebać jeszcze, to pewnie by parę perełek znalazł, ale jak widziałam to, jak tam wchodzą ci ludzie i po tych rzeczach chodzą, to uciekłam stamtąd, bo strach patrzeć, moi drodzy. Ja Wam życzę miłej niedzieli i dajcie znać, co Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja i moi drodzy, widzimy się w środę. Pa!